Qala innal abda, saongghuna pasèra kabulâ. Al, neng lafal al-abdu nèka lil kamal. Maka ètafsèrè ka'dinto èkoca'aghi, innal abda ay innal mu'min. Idza akhta'a khati'atan. Nalèkana aghâbây kasala'an pasèra al-abdu khati'atan dâ' sèttong kasala'an, sè maksod kasala'an nèka malanggar ka Allah, dhusa, yakni. Nukitat fi qalbihi nuktatun, maka èlambeddhi, bâdâ lambet, bâdâ atsar, fi qalbihi, è dâlem atèna ka'dissa' al-abdu nuktatun sauda'u, ponapa lambet sauda'u sè celleng, atèna èberri'i titik celleng. Fa in huwa naza'a wastaghfara wa taba, suqila qalbuhu. Maka lamon huwa dhinèng ka'dissa' al-abdu sè alako dhusa ghellâ', naza'a panèka anyabut otabâ anocal pasèra ka'dissa' al-abdu. Wastaghfara bân nyo'on pangapora pasèra al-abdu. Wa taba bân atobhât pasèra al-abdu, suqila maka èpabersè, yakni dâri titik celleng ghellâ', qalbuhu ponapa atèna ka'dissa' al-abdu. Wa in 'ada bân lamon abâli pasèra èngghi al-abdu, zida maka ètambâi fiha è dâlem nukta, titik celleng. Hatta ta'luwa 'ala qalbihi, sampè' anèngghi'i ponapa nukta 'ala qalbihi è ngatasè atèna ka'dissa' al-abdu. Anèngghi'i nèka dâ' remma. Nèka atè è attas nèka possa' kalabân titik celleng kabbhi. Wa huwa bân dhinèng titik celleng sè possa' ka atè nèka. Ar-ranu panèka lafal ron. Alladzi nyatana ron dzakarallahu sè anyebbhut pasèra Allah Ta'ala, "Kalla bal rana 'ala qulubihim." Enjâ'. Kalla, ay sekali-kali tidak, can. Enjâ'. Bal rana, bâli rana bâdâ titik celleng atawa angobâsanè bâdâ. Titik celleng nèka angobâsanè 'ala qulubihim ngatasè bânnya'-bânnya' atèna. Ma ponapa bhârâng kanu sè alako sapa jârèya kabbhi èngghi orèng sè bâdâ kabbhi orèng yaksibuna panèka akasab atau alako kabbhi orèng. Ay minadz-dzunub, dâri bânnya'-bânnya' dhusa. Dhâddhi rana ay ghalaba wastaula. Nèka sè maksod ron. Ar-ron maksodda tab'an, èsatèmpel bi' Allah atèna. Ghâli. Arapa? Sakèng possa'an bânnya' dhusa, pan bânnya'-bânnya' dhusa nèka malarat. Pan bânnya' dhusa nèka akhèrra dâri kalabân kalakowan-kalakowan dhusa nèka ta' mandhi. Èngghi padâ bân orèng kafir nèka. "Taba'allahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghisyawatun." Bi' Allah ka'dinto èsatèmpel kalabân kalakowan orèng-orèng kafir ka'dinto. Neng è atèna bâdâ top-totop, neng è matana bâdâ neng totop, neng è kopèngnga bâdâ top-totop, yakni top-totop ta' ngala' ibrah, ta' ngala' peringatan, ta' sajân masemma' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala.